misa Kuarta-feira Sinza ne'e katak hahú tama ona ba tempu Kuarezma, halo jejún. Padre Guilhermino da Silva iha nia entrevista iha Igreja Parókia Motael, kuarta-feira loron 14, fulan Fevereiru tinan 2024. Padre Parókia Motael ne'e hateten, durante tempu Kuarezma, sarani katólika sira sei halo jejún no abstensaun. Jejún katak labele han no hemu durante tempu Kuarezma, to'o tama ba Páskua, nu'udar Santa Kreda haruka. No durante tempu Kuarezma ne'e, sei halo retiru naruk, sarani sira ida-idak halo reflesaun an kona-ba relasaun ho Maromak, inklui ho ema seluk. No retiru ne'e pertenénsia hodi sarani ida-idak hakribi sala ne'ebé durante ne'e halo kontra Maromak. Sinzas, hanesan mós ita inisia ita-nia loron Kuarezma nian iha Uma Kreda. Iha ita-nia loron Kuarezma ne'e, ita sei halo ita-nia asaun sira, hanesan jejún no abstinénsia, jejún katak han hemu la to'o iha loron sira ne'ebé Santa Igreja bandu. No mós abstinénsia katak ita la han, la hemu, ho liuliu buat sira ne'ebé Uma Kreda bandu atu ita han, liuliu iha Kuarta-feira Sinzas, no mós iha Sesta-feira, durante semana Kuarezma to'o iha Sesta-feira Santa. Ya. Agora, signifika husi Sinzas ou ita-nia Kuarezma ne'e mak ida-ne'e, ita halo ita-nia retiru naruk ida, retiru espirituál ida ne'ebé halo ita atu reflete kona-ba ita-nia an, ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, no mós relasaun ho ema seluk. Liuliu, rohan husi ita-nia Kuarezma, ita-nia retiru ne'e, mak ita-nia peniténsia, hakribi ita-nia sala, hodi fila ita-nia laran, ita-nia neon ba Na'i Maromak. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.